بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Вай тахана рогӀера суннат хьахор ду. И Лайлатул-Къадр буьйса, и ларъяр суннат. ТӀаккха цхьа шеко йоцуш, мархий беттан буьйсанаш вукхарел еза ю, тӀаьххьаренна йолуш йолу буьйса къаьстина, тӀаккха оцарна юккъехь къаьстина йолуш йолу и Лайлатул-Къадр буьйса, Дала Къуръан чохь «خير من ألف شهر», 1000 баттал еза ю аьлла хьахийна иза, умматан Дала субхьанаху ва таӀала делла долу даккхий ниӀматех ниӀмат ду иза, хьайн дахарехь ахь мел дийр долу Ӏибадат дагардича а, Ӏадатехь адам оццул бакъдерг дагӀа ца дегӀа, юккъера хенаш 70 шо хан ю нехан, цхьаверг цул сов вехаш, цхьаверг цул кӀезиг вехаш хуьлу. 1000 баттал еза йолуш йолу и Лайлатул-Къадр буьйса, иза хьо дагардо волавелча, цхьа 83 шо герга хан, иштта хан ю иза. ТӀаккха оццул вай дегӀ ца дегӀа ца ваьа, цундела и буьйса ларйина, оцу буьйсан беркат АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьуна делча, оцу буьйсан ахьа йина йолу Ӏамал ял хьуна цо елча, доккхачу дикане хуьлур волуш ву стаг. Ибн Къаййим аль-Джавзийя бохучо, Дала къинхетам бойла цунах, Дела реза хуьлийла цунна, бусулба нехан баккхий Ӏеламчу нахах хилла стаг ву иза, шел тӀаьхьа бусулба нахана дуккха а шен жайнашкахь пайда бина, шорта Ӏилма тесна стаг ву иза, цо аьлла боху, и Лайлатул-Къадр буьйса шар чохь йолу буьйсанаш мархий баттахь къаьстина тӀаьхьа 10 дийнахь ю аьлла хьахийна иза. Вай гӀийлалле хьаьжжа хӀоттийна и Дала дуьхьал. И билгал йинархьара, дерриге шар чохь цхьана буьйсанна хила там бу шуна аьлла. Масала, Ӏелаьхкина хиллехьара, иза буьйсанна нисвар вацара те ша бохуш, хӀора буьйса ларъеш ша аьлла бац. ТӀаккха уьш баккхий бакъдерг аьлча, цхьа зухадаш хилла, Ӏелам нах хилла, тӀаккха дуьнене шаьш Ӏехабойтур болуш нах ца хилла уьш, Дала онда хьуьнар а делла, къахьега нах бу уьш. Царах тарлучарах мукъам хилийта вай Дала субхьанаху ва таӀала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-аллара, Ӏайшас, зудчо дийцина хьадис ду хӀара: «تحروا ليلة القدر في الوتر», аьлла цо. И Лайлатул-Къадр буьйса тахьарри боху, къаьстина цхьа ларъян хьажар ду иза. И ларъян гӀорталаш في الوتر, автарашкахь, витр боху ду, шуфуӀ витр олуш ду иза, ши витр иза, нохчийн маттахь хьайна суна гӀо ца, суна нечётное число дуй. И ду иза, вай нохчаша витр олуш, шуфуӀ олуш бен лелош хезна суна иза. Витр нечётное число ду, шуфуӀ иза чётное число ду. ТӀаккха оцу мархий беттан деношкахь дуьйна, и витрашкахь, и нечётное числош дуй, оцу буьйсанашкахь дуьйна ларъе боху иза. «من العشر الأواخر من رمضان». Рамадан беттан тӀаьххьаренна йолуш йолу 10 буьйса юй, оцу 10 буьйсанашкахь къаьстина, автарашкахь дуьйна ларъяр суннат ду иза. ТӀаккха оцу буьйсанашкахь, иӀтикафехь болуш болчара, къаьстина оцу буьйсанашкахь цара гӀоле деза долуш долу Ӏибадат хӀун ду аьлла хьахийна Ӏеламнаха, къиям ду аьлла иза. Ай, ирахь латтар боху маьӀна ду цуьнан, ирахь стенца лаьтташ ву иза, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ламазехь лаьтташ. ТӀаккха шена хууш дерг Къуръан дешарца. ТӀаккха нагахь цхьа тобанца, жамаӀатехь, масалан, и суннаташ деш уьш нислахь, хьалхаваьлла волу имамо тӀаккха шена хууш дерг дагадогӀу, оцу Къуръанах деша а доьшуш, тӀаьхьа болчара дуьйна, цо доьшуш долу Къуръане ла а догӀуш, шайн ойла дуьйна, Далла тӀе а йогӀуьйтуш, оцу шайн ламаза тӀехь шайн дегнашций, шайн догӀмашций Далла хьаста а луш, цара и ламазаш дар, рукуӀе догӀуш, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала вазвеш, сужуде боьлхуш, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала лекха хиларца хеставеш, тӀаккха сужудехь нагахь шаьш йоккхуш йолу хан еха йоккхуш елахь, оцу сужудехь доӀа дарца АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала дуьненах дика мел дерриг, эхартах дика мел дерриг а шайна дехарца, шайн болуш болу бала оцу АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала оцу сужудехь балхабарца, хӀунда аьлча лайна уггар, лайна Далла уггар догӀна герга йолуш йолу меттиг и сужуд ю аьлла. ТӀаккха еза меттиг йолу дела, доӀанаш дар дика ду цигахь. ТӀаккха жайна яздинчо боху: «وليكن قيامنا في هذه الليالي». Оцу буьйсанашкахь вай ирахь латтар ламазашкахь, и буьйсанаш денъеш латтар алсам хуьлийла кхечу буьйсанашкахь чулла. ТӀаккха: «ولنحرص على التدبر في معاني القرآن». Оцу Къуръан маьӀнаш хьокъехь ойла яр, иза алсам дойла вай. Оцу Къуръан тӀе вай хьекъалш, вай дегнаш дерзадар, оцу Делан къамелах кхета гӀортар. Иза алсам хуьлийла вай боху. «وعلى الخشوع والتبتل». Оцу АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьастадалар, и Дела сийлахь хиларца, и хьахорца, вай хӀумма йоцунна юххе, вай гӀийла юххе, вай ледарлонаш, вай къинош, вай гал мел дан лелийнарш, уьш дерриге хӀоранна шена-шена дага доуьйтуш, оцу Дела субхьанаху ва таӀала и муданаш тӀера дӀаяхар доьхуш, оцу Деле, оцу баланех, оцу къинойх, къематдийнахь хьуна дуьхьал Ӏаса хила хьакъ долуш долу оцу хӀуманех хьо цӀанвар, оцу Деле ахь Ӏафу ехар, вай хьастагӀа хьахийна хилла йолу Ӏафу, и хьуна къа гечдина, оцу къина хьуна дуьхьал догӀуш долу Ӏаса ца деш дитар, Дела хьуна цуьнан къинтӀера валар, цо хьо цунах хьалхавитар. Ӏафият доьхуш АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала. Ӏафият цхьана дешан маьӀна цунна аьлча, хьо ларвар маьӀна эггара ду-кх цунах, амма цу чулоцуш массо а агӀо ю цуьнан. Хьан дегӀехь, хьуна зене, хьуна цатоме, хьуна халахетам болуш мел долу хӀума, оцунах ахь хьо ларвар дехарца. Хьайн динехь, хьо галваларх, хьо тилаваларх, хьо цхьана нийса доцуш долу хӀуманах Ӏеха а велла, тӀаьхьа а хӀоттина хьо дӀавахарх, эцунах хьо Деле ларвар дехарца. Хьайн дуьненахь, хьайн дуьненан белхаш дерриге юкъа а лоцуш, хьайн цӀийнан охӀламехь, хьайн бахамехь, ахь оцу АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала и Ӏафият ехар оцу белхашкахь, ийманал тӀаьхьа оцу Ӏафиятал гӀоле долуш долу хӀума лайна делла дац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, ша Лайлатул-Къадр буьйсанна ша нисъелча, шена муьлххачу буьйсанна юххе ша оцу буьйсанна ша нисъелча, ша Деле, субхьанаху ва таӀала, и Ӏафият доцург хӀумма а доьхур дацара ша аьлла цо. И коьрта хӀума хиларна. Хьуна хьайна уггар хьалха и хӀума оьшуш чӀогӀа хиларна. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, цхьана хӀумане хьашт вац. Я вай Ӏибадаташ мел дукха дичи, тӀекхетар ма дац, я вай мел боьха нах вай хилчи, я цхьа а эша хӀума. «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала Къуръан чохь. Нагахь шу оцу Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين. КхидӀа дерг кхана довла дуьйцур ду.